อยากจะถามท่านผู้ชมนะฮะว่าเงินในกระเป๋าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะเพราะว่าตอนนี้นี่รู้สึกค่าครองชีพจะแพงขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานน้ำมันนี่แพงเอาบางคนบอกไม่ไหวแล้วไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าไปใช้พลังงานอย่างอื่นดีไหมก็ตอนนี้หลายๆคนนะครับแล้วก็หลายๆประเทศด้วยหันมาส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้ากันแล้วแล้วมันก็ค่อนข้างเป็นแนวทางที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ต่อจากนี้จะมุ่งหน้าสู่การเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัวแต่ก็มีแนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีคนบางกลุ่มมองว่าการใช้รถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นหรือเปล่าคือไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์น้ำมันก็ตามเนี่ยเอาจริงๆคือมันไม่ควรมีเลยไหมอย่างเงี้ยนะครับคือเขามองว่าถ้าหากว่าเรามีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีพอนะครับมันก็จะทำให้คนทั่วไปเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องซื้อรถมาเป็นของตัวเองคือมันจะมีประโยชน์ทั้งในแง่ของช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็มีประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปที่จะทำให้มีเงินเหลือจากการซื้อรถเอาไปพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านอื่นๆแต่คุณดาวครับจะทำได้จริงเหรอฮะมีเหรอครับใครที่ไม่ยอมซื้อรถแล้วอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพเนี่ยมีคนทำได้ครับคือผมเพิ่งไปพูดคุยมาเขานะครับเป็นผู้อำนวยการองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมนีหรือว่า GIZ ชื่อคุณไรโฮเอลเกสนะครับก็ย้ายมาทำงานที่กรุงเทพได้หลายเดือนแล้วมากรุงเทพเนี่ยเขาไม่ซื้อรถแต่ว่าเอาจักรยานของตัวเองมาจากเยอรมันมาขี่ทำงานจากที่บ้านเนี่ยไปที่ทำงานทุกๆวันซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าการขี่จักรยานในกรุงเทพเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นจริงเหรอฮะมันอาจจะมีความยุ่งยากอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เดี๋ยวแนวคิดของเขาน่าสนใจมากเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันในบทสัมภาษณ์ครับ You don't drive to work but you ride one of your e-bike to work why did you decide to do that The backstory is I have no car and I have never owned a car. My wife has sold hers 14 years ago, and ever since we are using bicycles and public transportation for moving around. I never felt the need to own a car. It's sometimes quite surprising for people. I remember when I was living in Brussels before moving to Bangkok, I was living in a suburb, and all the houses had one or mostly two garages, and so did we, but we had no car inside, only bicycles. I think we were the only ones. Okay, and you didn't find that car is a necessary thing that you need for everyday life? Well, you see, I have lived in cities for basically all of my life. And if you live in a city, the question is not how can I manage without a car. The question is rather what do I need a car for if I'm living in a city. I personally found it always to be rather a burden to have a car in the city because you spend so much time in traffic, looking for parking spaces, or if you are in a city like Berlin, you also do not have your individual garages or something you have to park on the street. So it's more of a hassle. Do you find that Bangkok road can accommodate your cargo bike safely? Yes, it can. It's well, in general, I think traffic in Bangkok is a challenge, but it's not. I do not consider it personally very dangerous. I have the feeling sometimes it's anyway very slow because there's a lot of traffic in the street. So where I'm moving in the area between work and home, it's quite manageable. I don't have to go on very, very big roads or travel very long distances. And the cargo bike, even though it's quite big, it's actually quite small. So I can still go between cars like the motorbikes do themselves. So I'm quite fast as well. So it's convenient. Maybe thirdly, I also feel quite safe because I sit quite high and I can look everywhere around for the traffic, and the traffic sees me as well. So there's a sense of visibility, and maybe also because it's unusual to see a tall, blonde man in a suit on a bicycle in Bangkok, people pay more attention to me. Is it also the reason for saving the environment, helping with the climate change issue that keep you driving the cargo bike instead of owning a car?
Yes, I would definitely say so. I mean, for me personally, a sustainable lifestyle, if you want to call it that, has always been important. Since I started my own life, like moving out of my parents' house, I was thinking, okay, how do my choices impact on our future, on the environment? What can I do personally? And that started by, for the first time, signing utility contracts. And I was looking for an electricity provider that would be 100% renewable energy. And it so happened that at the time I moved out of my parents' house to go study was also the time where the German energy transition really got underway and the energy market liberalized. So all of a sudden, there was a great choice for consumers to choose which electricity providers they want. And all of a sudden, there were many offers, and one that I chose was 100% renewable energy. That was important to me because for the first time I spent my own money. So I wanted it to go towards something that I believe in. And I think that the German government has supported the electric vehicles for many years now. Can you tell us some of the things that the government have done to support the industry? Yes, you're right. The electric vehicles have received a lot of support over the past, I should say more than a decade already. I think the biggest support that the German government can give in the direction of increasing electric vehicle market share is by regulating the price of carbon in the long run. And this, of course, will become a very important subject for all industrial sectors in German economy. It will become much more expensive to be reliant on a carbon business model in the future than it is now. So changing the incentives for car makers, I think, is the biggest contribution the German government can make. In Germany, so a lot of people is switching to electric vehicles instead of the regular vehicles. Yes, I believe so. I think we see a lot of changes around mobility also in Germany. It's not only about deciding maybe to buy an electric vehicle instead of a common combustion engine vehicle, but many people, as I did, also ask the question, do I need to buy any vehicle? Or do I use public transportation on shared mobility services instead? For instance, my daughter, she's 24, she's in Berlin, and I'm trying to convince her to do her driver's license, but she does not see a need for it because she feels she in the near future does not have to make that decision to drive her own car. It's quite an interesting change from one generation back from my own generation, where it was standard that as soon as you're 18, you do your driver's license. It was a sense of personal independence. But personal independence today is more about having choices in order to go from A to B. But these choices do not necessarily mean you have to own your own car. Thank you very much. And we are hoping to see the better and the cleaner world in the near future. Thank you so much. โอ้โหคุณดาวครับเห็นไอเดียจากชาวเยอรมันที่เขาบางทีเนี่ยเป็นชาวต่างชาติแล้วมามองเมืองไทย ครับ ไอเดียน่าสนใจขนาดนี้ถามคุณดาวก็แล้วกันเป็นคนไปสัมภาษณ์มาอยากจะเอาอย่างบ้างไหมฮะ คือจริงๆผมอยากเอาอย่างเขานะครับ เพราะผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าการมีรถยนต์เนี่ยมันเป็นภาระจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถเมืองไทยเนี่ยก็แพงกว่าต่างประเทศ ใช่ ต่อภาษีประจำปี ค่า maintenance ขับรถไปทีหาที่จอดรถเนี่ยก็หายากแถมค่าจอดรถก็แพงด้วย ผมยังมองเลยว่าถ้าหากว่าเรามีทางเลือกเดินทางด้วยวิธีอื่น ไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานนั่งรถเมล์ผมก็อยากจะทำอย่างนั้นนะมันน่าจะชีวิตมันน่าจะสบายขึ้นอีกเยอะงั้นเอาเลยไหมฮะคุณดาวขายรถเลยไหมฮะมันก็ยังยากอยู่เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราก็มีความจำเป็นต้องใช้รถเพื่อมาทำงาน เพื่อใช้ชีวิตประจำวันไปตามที่ต่างๆเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพเนี่ยหากเทียบกับต่างประเทศเนี่ยมันก็ยังค่อนข้างล้าหลังอยู่เยอะใช่คือคนไทยจริงๆเนี่ยถามว่าโอ้โหถ้าเลือกได้ไม่มีรถเนี่ยมันประหยัดเงินได้เยอะแต่ว่าด้วยความจำเป็นเพราะว่าด้วยของระบบการขนส่งสาธารณะในบ้านเราเนี่ยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของพลังงานสะอาดเรื่องของไอเดียดีๆแบบนี้
คือไม่ใช่แค่คนไทยนะไม่ใช่แค่บางประเทศบางคนที่เขาให้ความสำคัญเดี๋ยวนี้มันเป็นวาระระดับโลกเลย คือเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาเอาจริงกับเรื่องนี้มาก อย่างที่อังกฤษนะครับเขาก็จะมีการประชุมเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกหรือว่า COP26 เนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้เขาก็จะมีการจะเรียกว่ากดดันก็ได้นะให้ประเทศต่าง ๆ เนี่ยออกมาบอกเลยว่าจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนหรือว่ามลภาวะเนี่ยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศแต่ละประเทศเนี่ยจะช่วยลดกันได้เท่าไหร่บ้างใช่ครับคือเรียกได้ว่ามันเป็นเทรนด์มันเป็นแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ที่ผู้นำทั่วโลกก็ให้ความสำคัญเพราะแน่นอนว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือความอยู่รอดของมนุษยชาติของลูกของหลานเรานั่นเองนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของมิติโลกในค่ำคืนนี้ผมกับคุณดาวพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ